Taia o manuia i le alofa ma le anga lei o le atua lo tātou tamā e toi whatalofa tuai musu ma le whasoa i le paia ma le mamalu o seo tātou atunu pele Samoa ma lor saifua ma lor langi mama ia o le taia o le nei o le asolulu asolua se fulu ma le tasi o a perila lua afe lua se fulu ma le ono sole kei loa le mea maria nga maua ia o po sole nga o nga ma ngava mai ia ka ele palasi loa makua i le pa wa makua i fiu ai whakukui fo lunga e whaistato whasoa no po peita ia o le su e malosi lava a ele ai lava se mea o le anau nau ai le lava le malos paka kua ele alo pe ma TV ia o le ala u tato wala fai mai ai le nei tai au ele lofa ma le anga le lei o le atua vi ia lava o e tama i lau pui puinga ma lau tau singa ia te mātou rana whanau ia le nei wala fai mai whanunga le lei le nei tai au fou ua mātou mauai fo'i le nei aso fou e whaopopo yaso ro mātou wola vi ia ta mai mea umalawa o a mai o tau Samoa whataro whātu lo tupa ia maro tau malu i ona tupu mona e Samoa mai lava i se au pito matua se ia o lava i se au pito i titi o tupa ia ma o tau mamalu ia nu watu ia whaatini tau sala. E le mawhai, e le nei au na ona toi au talaina, ai sea le anga o Samoa o le ia e vivia. I nei tei wasasi se ngana, ona tau whai tau i nai fua lea o lo nei tangata whaatau wa. Ai e iai lava tai tanunga ma le manatu o le au na. O lo tau fai tutusa i tātou i le alofa ma le anga leo le atua. Nai o tātou wō mapa anga masani i so o se tu e fia o le neila rolangi o lo o whapeo na o tau mafuta mai ai ma o tau mata mai ai i le tātou whasoa i le aso ma le aso ma lo lava le soifua manuia whawhetai le mafuta mai whaafetai te le lava le lango i le aso ma le aso whamanuia le atua pe antou si le fia ia e le aise manuia i lau nei tangata whatau waa e uana o le atua na te si la fia mea malava nai o tātou ta māmatina matua o amai o tau le nei tai au ta tonu o o se kueli pa le nia mea uma ia malo lava lusai malo falau manuia whaftai tapuai whaafetai tatalo o le ainga sa le vi a tau sungai whawhengai na tau le langi tau wharatua manofo alo la o tau pule lea i la o tau ngaluenga whai pea i le aso ma le aso o le a tatalo tau asuena o le puvai o le ola a wā lava le atua marona fina ngalo ai le ngata i lea ia maua ni a nganga se tele ia a wā lava tautua ina o le atua a o tātou iai i le nei a nofoanga o le nei lalulangi e le tu mau ia langona fia o tātou alfai mai ua maua foi se whaasiri ngā malosi a wal fatino ino tato fe o mutato ngaluenga o ai se le ale fia o le ska ko pesi o le ska ko pesi oi a pe ala uso ko ska ko pesi se used to la ska ko pesi le a wala va naita ma matina matutua e o pesi madi Daddy ia e taliaina
le mau o mai mala uo tama awola ke ia ua fia o mai o ia ilo uaina tali mai tali alele o ia ia wala vai nganga pisi la vai nganga pisi ke ua umikai ai o fatunga sao tato fia i lava i la aso ia fatunga mata ngo fia ia oi voices tonu ma nave misi lukisua se le malie ole te leo lea o onga tato te maua mai fo i fatunga anei fo i alo lea tunu toa manu se tato tunu ia ua iai fo i le taleni o le pese ua iai taleni o le pese ia onga ia ange me kulia onga eo mai malara sa ka ale makeki fautuanga mo whanau o mea lo tupu tonu i le vā o mātua ma ainga awa le mea le tupu la kulia onga la kusau markanga mea lo wha au lai ia o le mea masani lava like, share, subscribe i kako channel ia a whapea fo i te finangalo te join as a membership ia o lou lava finangalo na ai le whaiai ia o le a whaasolona ia tātou mata upu tātou te whaasoa iai tātou whaasoa iai i le nei fo i tai au mātango fi o le mata upu momo o tātou mai tau wina Samoa o te rei loa ia o te rangona o lo o tau mai tau uma mea o lo tutupu i le tutonu sa tato tala noa le tūlanga le ua iai nei le whala au whasaina ua esere me kokia leo kako wā ai o kuai o le asa nafi sa matala noa i ma se tasi o uo se uo o lo o avea malol malo ia mai foi se o mato fai tu malol malo mai ia fa matala ina i tu langa le so kei loa li mangili makau kia me ko kia fou le o tupu ne tono tato tunu tu langa le o le fala au fa saina o fa ole o mai sole ua to tele atu le fa nau ua molia i le tūlanga o le umia ina o vaenga nei o mea whainga luenga o le whatatainga o paipa ia o whala au whasaina o le marijuana ia male aisa moko kele aku whanau a onga na ilo tangata matua ma ua maita wina ai ma ua iai le polenga o le mtanga luenga malo i le tūlanga lea i le whaonga ina e mātua o lato whanau i le whatauina atu lea o le aisa o na o lea tato sila fia lile ia iai lea wanoa fo i lea a whanau e toe mawhaiona tuina atu iai nisi o whalatu tonga ia po nisi o onga whapitoa mo i la tau ia o whanau la iti a wale toi fuata ina o lato o langa o le tūlanga la lea ua ai ua maku ai ua ese foi ai kia le woso iai ia nai matua ua lato whaanga ina ia nai o lato whanau e whatau wale esa o le upumoni la wana o lato whaanga ina ia lato whanauna na ia lato walo e whatau waila ia aisa ona o tūlanga le o lea lato te mauti noa lelei e iai le wanoa e tuu iai whamasinonga i whanau ia ao lako e leisa wanoa ua kosi sila sa mō makau kia on meruku
o tosi sila ele mero kupi. O se tūlanga e tangia mai ai le lea no lofa nei mātua nei o lato whanau. O tūlanga e tangia mai ai le lea no lofa o nei mātua i o lato whanau. Ona, o lo lato whaanga ina lea o lato whanau e whakawele aisa mao mai lako kupi. Ole fesili a lea. Aisea e nei mātua ua lato whaangaina ai le o loa tā ua mai le atua. E whai ma awala e sa ili mai ai nei tupe parapala e maua mai i le whaatauina o le aisa. O lea olo o ngā lulue ma losi le matanga luenga a malu le malu. I le lato por kalame lea o le tau fia lea o tūlanga i whala au whasaina. A lea mai tau watu mal whanono. Ua solo mua i mātua le lea lo lofa i a lato whanau. O lo tau mawhai le matanga luenga o leo e whaia se au wala na ia whapeo na puipuia malawe ia mai ai alo mawhanau mai a fianga tu ngā o a fianga onga o alo mawhanau e maua mai i le tango fia o le whala au whasaina neon aisa ai mai se lamba le aisa o ke longa ko ke loka kou o tato mo le mau atu i lunga o penga whailangu mai lātu nu te teli i tangata mawholinga wa aia o le tangata ua afia i le aisa. So le makua o ngā asori. Ia, e whaanga urua mai le sirunga le awala. Wa ia kui le sef e savali mai pe whapi o pā mai. O le sia, o le mea e moe ai awai e moe ku, kau lau le uru tulau lava. O a fianga o ngā na o le iai le aisa i atunu te tele ia. Mātua. O se tu ainga ba ainga lea tau te mana na o ai i tau whanau i le lumana. So le o au makua i o uofo i le neita ma le neitina i le mawhai o na o latou whaia o nei a mionga whaapene. Ai whai mai tātou o le whanau o le oloa tā ua mai le atua. A whai o le tātou tantanunga whakerisiano o le whanau o le oloa tā ua mai le atua. Ai se a ia o tau nei mātua ona o tau whaonga ina le oloa tā ua mai le atua. E wha awala tuai le aisa i o les. Alu atua swa inga leo. Ai maua le aisa i la tali i mo whanau i a sile o kua. Ua uma o ngā puluke mā kua a whai mai whai o onga. A waka uai fo mā kua. A wālo sile fia nei mā tua nei. E te lese a fianga e a fia i la tau i tūlanga tūla fono. O loo la tau sila fia foi. E le ai se a fianga a whanau. O lo i aila wanoa foi lea e tuina atu i whanau. Ia e toi whaienia o ngā whaianga le tu ai ngā o ngā e toi fuata ina i mawhau ina ia toi fuata i ai leo langa. Leo langa ina awane ina ia whapeo na te te ma awane te tangwhia ni tūlanga. Rona winga olo ia ia whanua nei whanau. Lea la ua whao ngāe mātua. Le o loa tā ua mai le tua sa whanau. Wina mai o la tō manawa. E whakau le isa. E whakau le isa. So le, o ke ofo. O ke ofo ni ngei makua. O te ofo a uia i le nei matua. Ia, e le aia sefe au a le sia i whangau o les. Ai,
ele whaapea sole. Ai. Ia uaia. E tatau na matua e po o ai lava inga ia ke iwa leo le a whao ngā e matua ngato whanau e vema awala e sefe mai la tau tūlanga lea o le whao ngā ina o le eisa. Le ai. Ia uaia. A mauan whanau. Abe o mama kua kongi whalpui pui pe ave kula whonga whamsingonga. O tūlanga na e tatau na ia ulawa ia. Awa afa pea e watu i amtanga luenga leo ai mau ko yos ka mai kiki e tawon tato ma fau le sole ol mele yai o fa nga ma ku ala ku fanga e tatau loa ona fa malo sia lore tu la fono i molia ma ku awo ku sa ngo e ka ngo molia ma ku o ai lava ni fa na we mawai molia ma ku kailo yai so tofina ngala Paule na le fofo e iai do totanunga e mawhai ona pui mai iai ia tu ai ngā mātua nei ma i le whainga o nei au wala o ka eso o le upumoni o le mea la o tupu samo whao ngā e mātua whanau whakawale esa o le esa o esa mātua asa wa leo au ka oi maa ua whai oi Fai oi o ngā mea i ro mā ua. Langa fwea la umauki ngoa le mā kua e tu awa noan whamasinonga i whanau. Lala me kauma whai e te tau no tātou sa ili fofo ma e te tau no tātou sa ilia nisi tu ai ngā awala. Ina ia whapea o na auangi koe sawa i tu ai ngā tonga fiti leanga whape nei. O le asa vai fofo Molia matua ele fa masinonga. Maka wangkongi pui se ilo ai le leanga malite le o afianga whanau ia lato ngā luenga mo lato mea le mawhau e whai karu e lea o le esa o le makua mangikia o kingo tūlangaro i le esa tona samo o lo tau mawhai la vantanga ruenga o leo ina ia whatino ina la tonga ruenga au ale whai titia tūlanga le esa a le fōringa mai wo ese sai step low sai step pai kangaka ua whao ngai maa kuala ko whanga o lo ua manatu ia na ua ia i le whapea awa au nofo mafofo whapea a whapea o le mea lava lea o le a whai na le o whakere inga whanga ua mau le esa a whai o mele la whai matua o le tuwa i la to whanau so le e makau kia se lumana i o le au tātou mai tau ina mon mawina i tona se tātou tunu moni lava ai e ta tau lava o na tūtu ai le matanga luenga o leo i tu ai ngā whapene o le kamai kiki ai mawai mo ria makua o le kamai kiki ai mawai ai samalea mo ria matua ia na o so o manatu vai foi anga le wa ao tato whaia tu langa le o le mo lia matua a tonu o le ai se vai fo awa o le au tato mautinoa a maua kamai kiki ia o tu wa no o ela no e to ave ia o nga wa toi fuata ina o mafau ai o le fesili e fofo ai le fafita au le tu langa le na le ai leanga o lea o le a whai e matua male mautinoa e se whina kou ai ua le sila ina i o lato walo mawhanau o le oloa na foa ina atu i ate i lato maka ukia le ngei mea a o ke ofo ngā o se makua valea la tau te whaia nei tūlanga lea lo lofa whapene i nai o la tau whana. Awa maka ngā o au whakaangofi, aile isa oe, aile isa, mau e kali la ko whasalanga. Ai awa nei a whia i fua mātua, i a whanau.
Ia o le a tupu ae nei whanau. O le a kau muli ia i le kulanga lea o le a whai fo ini a inga a nei whanau. Ai maua ni o lātou whanau. O le a tau muli lava i le a la vaa lea kasi. O le ai e la kore eisa. Ai tuwa i ai a lātou whanau. O se mea matango fie lea le tatou mai tau sa mo. Ma o se au wala lea tatou te mautinoa. E mawhai o na fofo ai le whawhita auli le nei. O lo tau mawhai le mtanga luenga leo ma le whainga malo e puia ma sa ilia se fofo. Le ai. O le a kili ai. O na whaatupula ia le tele o whawhita auli. E le ngata i totono ainga. Le wā mātua ma whanau. Ai o le a salalau i le lau tele o tangata Samoa. O le ao tātou wa aia le tele o tūlanga leo le whasio tangata. Ngā kama leo aisa. Sole. O le makua le whewhe o le se whasio ki les. E aka ke wara kupingi les. E le aia se mo. O le a tutupu. Ma e o le tutupu is taimila tamai. Pea whapea. O le tūlanga leo tātou wa ai. I mea ma awala le ma fau lea ua amata ona whaanga e nisi o mātua. Nei te ua tau pea mai whapea e le ai sau fe au i whanau a isi. E le sau fe au. E le sau fe au. Ai ia tau sira fia. O se a fianga o ngaonga lea o le a tupu mai ma o le a fia ai. Tangata lau tele o le atu nuu atoa. A laku ngei lalo wa kali i malau kama. Wheloa i maa ngā friend. Whaawau ai ngā whaile mea ngā. Whaile aisa. Salalau atu i nei whanau sa. Ole a ka ko wā aia. Le koa kele o whanau whatupu whalawe lawe i to tonu o le tunu. Mafua mai ai. Mafua mai i le matua. Le mafau. Le whaunga a le mafau. O le alfafo, ia, na o sina manatu whatau wa aia, musu mare whasoa e litua i ngā foi lea. O le a, o le kongi lava o mākua ngei, i le whanpui. Ngō lia. E o no foi whawhitau. I think so, yes. Awa rera ka alo a mākua ka pea. Awot pole hani, awot pole. La la kwa ka kamba ia ko ku mai la bangoi ave ya o nga ia ko sa vai ko fai makau kia ai a fa pe nga le mai o le fa maua mua tu ia la no le tali i pole afine maua nga lua won lo pele ai se si won mo lia lo matua e ona le tali i le pole afine le o le astou fina ngalo. Au mai stou fina ngalo. Tātou te whasoa ai e le whapea e a fo i e... Whai a koe fo. Nā se manatu. O na ole manatu alofa. O na tuai, o na kiua le po'u lea. Ngā o kōsi le sila la ia o le a avea mapapala. E so solo atu a fia i whanau wa isi, a fia i mawhanau wa isi, a fia i mawhanau wa isi. A o Samoa, e le o se atu nute le. E whai ngō fia anga so o Samoa kausanga e kasi, ia pole o ngomasi. Pe a whai atu langa lea, poni au wala lea o le ofa o ngā. E le e mātua. Mākua e au aisa ia, ia e whaonga ina ia lātou alo mana ia lātou whanau. Ia na o se tua lalo masina manatu whaanga le e tu atu a tonu e ao ngā. Ina ia whapea na fofo ai le nei whawhita uli. E sa o ia whaia kwai fōi. O le simata upo. Tole. Wa esel tu langa la ia. Tose sila I fole ata le Samoa. Tose sila I fole ile ata le.
Ale ata lea sa postu ina mai lunga ele Radio Samoa. Le fai mai ai. Fa tupe le malo le singa ngase ale palemia. Fa tupe le malo singa ngase ale palemia. Ole fesidi. Tu lau lava le office of Asalau ia po le company. Ale le Tio Samoa, Radio Samoa. O inkusia i koe ngā kuskusinga vape. O le asa o tō sila Samoa ile mafua anga ua ku mai ai le ngei ku ai ngā pous vapea. Fatupe ele malo le singa ngase ale palemia. E afo, e alu alua. Ya uaya, e alu alua. Nea le unga lautala, e alu alua. Ole ale mea, la mai maua i fua le ea mangongi le anga i ma le ea. I le kou o mai, ku so o mai lunga. Ole la a kore kausanga. Ole la a kore kausanga o si ngase, na fionga di palemia. Ole la ole a fai mamea sua maria ngi kaka a ole ai ngi mea ku mai lunga to tongi le malo mai lunga saule observa ia o so mai lea o mai le au kau faleanga wa sa mala mai lavan mata upule tasi to tongi le malo ia le wai wa ngama wai mai si malo le malo lea e keke a ole moi mimi o le kama kikiso tu low lava ele kele lo po ke ale mangongi le mangong so songo le ie tu lau lava ngo fa ko lo ko leo ai vai ka ko la kikinga ka ko la kiki mai lungo le o penga faila o ku ai nga ka kongwa ia Samoa le fa ka wai ka ko kala ka ia lea o fai mo lato vai su le ke e pea ile fai nga malo lea o tula i mai taimine ia le o ile Radio Samoa. O le a e ale fe au. Angei kangaka. O tangata tustala. E iai lo taitolunga e le tau fesiningia. Le iai o lo lato malama anga fa tustala. Ma ua o ina le lei. Itu ai ngā tala. Ma tu ai ngā mata upu. Lato te tu ua ilunga. Awale sirafia ale mamalu ole atunu. Ai auto sira to ale lei itu ai nga mata upu ia kusi mai leo ku mai umang ku mai obseo ale foko mai i ku mai lunga au loko lea. Ola vesidi. O yai ese mafu anga fa media ia o ko ia Radio Samoa wa o ko au mai so o ai ngei ko ai nga fa sala longa fa pengi. Wo ko fesiri ni ai fua ia kupe lea e fa o nga. Yes. A o ko lai lo ai fa sala lau mai lunga o ki nga ai felo ka nga kai ba ai ia o ko. Ua malama le tunu atoa e fai ngā whaavai, e entairo le awhionga i le palemia. O ko malama. Le ka ngaka le nga kusia mai ia fo. Ia le fo, i le mata upu lea. O la fesiri lea te fesiri ia uia. O se taimi mua ea le nei. Ua tutupu ai ni mea whapenei. O se taimi mua lea, ua whaongai na ai tupe ale malo e a foi. E ave ai ia se pale mia o Samoa ia tunu mamau mo sa ilinga malus. O se kai mua ringi. O i tātou te ilo ai Samoa le mea lai de loko or ka ngaka. Nga whaia koe ngā kuskusi. O kou maia. E o Samoa observa. Ma le lea huoso mai le Radio Samoa. O le fesiri. O ai ka ngaka le ikua o kuskusi ngai.
kali mayases. O ai ka ngaka loko leanga loko parpalale kua kuskusinga. Tu low level radio Samoa. Leanga or ko newspaper ko official sa wimena. Ma o le mea kongu lava lea. O ka ngaka ngei lea ua laufa ia i le tautua a le radio Samoa. Au iei se mea le radio Samoa fai iai. Misi a koa o longa winga. O lea la fea kusa o la ukala le koe anu. O lo fia ai le radio Samoa. Radio Samoa. Au wale a vea ku ai ngaka ia. Ko ke manga nga o e draw ko ile attention ka ia maua i ko kupe. Ke no le mea ngai ko ke maua. O le a o ko maua ngi kupe. Pala. Leanga o lea to te iloa le mea te tau ana fai. Ai le faia. Ua kau fia ia ai sea. Nanga le draw ko ile attention ka. E pei ia le mea le fai ele observer. Tu low lava. E mua ona o fatulou atu le afionga ia le ata o savea. Leanga pau lava le tangata fasalau. O ke fia ke o te langolango ina. Iana por kalame o le tano ava. Ia ma le manafo nga ngaifo faiva. Fe au mga ruenga. Ke rau kawe fa o mea kapo kalame savea. Nga ngaifo faiva. Ola pumonia. Ia mal por kalame a se uso ya tetia ne wa kikia ye ire por kikia nga ye se amia kuso o kikia fare iku me nga sa wa ya o si kangaka mo ya la ka ese ko va ai o kala ngonga e o akwa ile sima singa o sa mala mai ngai kangaka totongi tupe malo singa totongi tupe malo singa solid wa faafia nga alkuila e pa fa nga ai kupera ku faafia nga kiri fia me fa nga ai kupera ku le foi nga approve fia me kupera ku le nga kiri e deska nga kalele ola le ma ele ai mangi kusinga fa penge nga nginga mai lunga ele la Sole, au lele fako alu ia. Ora vesilina radio Samoa. Ai se nga kou le fio sofi mai ai lunga. Ile taimi na malanga mua ila fionga pale mia fa pea mai. Fa malama mai. Na totongi lava ele pale mia malona ainga. Ia lana singa ngase mua. La kami dan men ko leo mai fa penga. La men ko leo mai fa pea mai. O se pale mia mua, po se tai mua lea, o sa moa talo na tuto tasi mai lea tunu. Ua ia fatu peina lava lana si inga ngase. La menko leo mai, fai menka lava penga. Ol mela mako mai kau koi, ol kou su e masai, loko leanga. Leai masesi, ele saula observa fa pea mai. O se taimi mua lea, ua faali ai lea lofa la fianga palmia. Ina ua totongi lava ia, lana pasese malona ainga, ilana si ina ngase. Lenga aluen mua. Lea ima ses. Radio Samoa, mainga, kipi, nga kau faya, no. Waika sea lava ai ka ngakai, faya mai kuskusinga ia. Amen ko le faya. Le kai ming si ma e fia me nga ko mai va pe mai kupe ma lo nga ko nge ia singa ma e fia me ai sa ile no le ma ses ai se la vo ko kuli a pu ai le a fionga il palmia le tu la ima ne tausa o ke o fo nge ka ngaka ua kumu o ko ile loko ele ma le loko pala o ke le lo ko kakalo ma ya so uma ko sa fa i mai kapu e mai ko waka i kong wa uli mai mea ia a ko loko wa kumu i kingi fangu ka e so leo ke ofoso whenever ai ni mea man wia ile tunu ai uanga o ko inga kuskala yo le wa fe vai ai ma fe ai nga ile ku upu moni lamba o ke le lopra po nga fea
nga mau ai kuskala ngi kangaka Samoa o tō mana tua lau whaasole na whai le lua asu taruai o le au te mai tau atua pe ia e sa oa lau whaasoa o lea ua whaasanga le hero pipi e whaau ngā mai tangata nei e so sofai whai ngā maro o lako lo le leia wa le ko iai se silako au wala e sa oai o aku whamasigonga ua misi a koa lea o filosofi mai whao ngā loka ngakangi lea ngā foi ua masangi le nei vaenga whaapufai i le kokongi o kangaka pride kangaka ina ia whaia mea la tau te mana na oai a mia tonu pepelo e le fefefe ai ua le koe fefefe i le whaia o mea pepelo whaia o le anga sala mo inama lea au kako va ai ko wa kaka mai le o oso mai le ngei kuskusinga so le o oso mai le kuskusinga se tau sin silala ia le sau puloku la sau ai ele o koe sulua le ropi pise si mea o lo fa nga mai kanga kaia ai sea wai loa le lei ele pukono o kanga kaia e fia fiola kangaka ia fefeola fa peka fa nga kamaya nga se lauka la ya wai nga ko va ai le ia o le mea ka ke manga oi e fai PCC a pe pi o pa isingi e fai ya le nga ia ka kuskana le o ele kangaka le ai fai la wa mi o le o los e la ilo yes o le mo ke no malava ai se a entitled entitled la fionga palmia ma ua tau lava ona tua o tau fie to inga fasalanga fa pengi e loko leanga e kau faleanga i la fionga palmia o la ua fatuanga i le Radio Samoa so le se lava yanga ai o la foi fatuanga ma la tua la lo fa manatu si o tato tunu o la tau o lo lango ile tato whainga malo tato tutu whatasi ia maua aper tato tatanunga mai o tato mautinoa o le fili maleti a polo ua leto e moi noa kero ko subscribe pa ia Radio Samoa nga ole nga pokalame ari tau wala ke like kama comment sai ase upu subscribe sorry alo fionga la to fale tau fa malunua kakakangi mukau kia e kasi ala vai are o kipi o mainga mo ya wale ko va yourself friend loko leanga loko elelea ai sea ako kele mafaya ni mea ya ole oso mai ale kusi mai lunga oye popole aku ya o popole la fionga il palimia ele ma was pa falao al palimia ko ka fale ngale fai ko ke fiu e fai ele ai mas ko mea e mawai afa pe o kokongi o kongi kupe palpala ya e fai ngaka ua ko masang ya o ko le ko ai mea palpala fangai ko fanga ka ingo fa online Radio Samoa mai maule afo mai maule kio mai maule o ka Sofia o ke fa ono ngoi lava kai mai nga ofi mai lo kongu kangi lele ua makua i papala lapa fa solo a ko bo makua le ko yango ya sisin ngeli ki oso mo ia makua le ko yango ya sisin e pese me ya ka uli po ke vai ku kwale ya mangi se ko fi fa ono ngoi asea sui ko walava sui nanga le ki osa fi tanga sa mo fa ono ngoi
o a ko nga ko por kala menga o sa kai minge ele ko fi fa ono mo sis mo ila ma ele o ko kurkulia sis ma fu mai kai ma fu mai ka nga kai ko ki fa nga lu nga o ai le fa finge le marika ma lo le kanga o ai o kipi au kanga vaia ma mainga kenge o se furu afi kenge se furu afi ia pe ai fōringa mai ngai ko ki fia e to ko le attention he misi a ko a ma se meari ia talo fai la fioma ia li ato ai lona nau malona tau ma fai ia le tama li ua loa lana tau tua i te tonu o le radio Samoa ua loa te ai o aku ngei laura lango o aku whaleanga ngai ka ngaka ele yaungi afu ele tau mawhai ngā mingo le kio sa tau mawhai mai ato whai ale atau ale o aku ngei au laura lango o aku whaleanga ia oye ke ai le ke ai la sesi lo fa lai e fa malulu atu i le mta upu sa tatu fa soa na fia tu sai ma le tulanga le i le sup por sap ia na to se fia mta upu le no fa soa tu ia i se fina ngalo le anga e tu sai ma le anga va o le vanga fa ufai ina ua le ator fai numera ia pea no fai atu a se sea fa sa o mai sa o fesili peta i matango fia le tele o fina ngalo sa whaadia mai ia mawha malama mai ia whakatai mo tau fina ngalo ai e peia o leo te mai tau atu yes e sa o oto ale a tole numera e mawhai ona e alu e tutotas pei lava o le tula fono mua le na le ana sui e sa i le lua afe lua sifuru ai le whaia whainga pāro ka lua afe lua kas pei lava o le afoi o le tula fono tuai le na le ana sui e sa i le lua afe lua sifuru le nga koe whaaka pea ai le whaia pālo ka lua afe lua tas ai whawhetai tele mo tau fina ngalo malama ia o te wha malulu atu pea no whai atu a se au wha sao mai au ai o te wha malulu atu i le neitai au pea wha pea ua se ia lo manatu ai tatou tālia pea le ana a wha pea if I'm not mistaken o le tula fono na le na sui le lua whenua o ai le whaia pālota o le lua whenua tas ai a whapea sa o tau whina ngalo whawhetai te le mo tau whina ngalo ia e whamalulu atu whamalulu atu pea whapea ua se fo se manatu ne o ai o tatou whatata ki pea po le ana versa o ngalanga lo te nofo mo mawhauwhau o le tula fono na sa iai mua ai nga koe sui whakope pea e masta ai le yo o i le whainga pālota o le lua whenua tas i ka iu whai koe fo o le atatou o mai le mata upu lea Samoa o le mata upu lea o te whamalulu atu leanga e iai si kiripi sa o tua mua te lo tatou whasoa ai alo iai ni fina ngalo whapea se musa o koe kua mai runga ngaka o ki ngā maka mai mau e lau por kalame yes honestly yes you're right sa o moli mawha maoni o tō fina ngalo ai peitai o le ala tam whai wha maamla mai natu sa moa le mea leo a makao ngā o na sau kaimini ngai mana tua foi o le taimile nei o lea o tātou le vai vaa o lea sa ilinga o le mata upu lea o le hit and run o le mata upu lea o le hit and run
o ki lipi la ia o kango e kuko kulunga, te whamanuru atu pe ato le fiai. O le makua i so o tanga le lei, male mata upu lea ua pe ua draw my attention o tangata o le larolangi ato, ma te lawe Samoa. Lona winga o ki lipi ia, o wha maunga, e makua i o ngoa a fia iaka ngaka i e whaia upu ia. Ai ia sau. O lea mau le lei kako whasoa, wha maunga ia. Awa koe nga ia, nga maua la koso, ki lia e se a lako video ma lako wha makalanga ia mawhai. Ai kalo sia, e ki lia ese, o le he mau umai ko kongu i. Mau ke mga ofo, i o tau moli mau ina malama. O le mea le, wha malulua tuai, o le a wakwa kiripi o keiloa. E whai ma evidence, pe aka kosa o ka ngaka e kongu o le whamsingonga. O le kinipira lea, o le a autou, si sila mai fo kinipira. Aina ni ata ina tu mai nunga, o penga te whailang yan taia, wha befo ila mamari weekend, wha pia o le, o le taa vale o le Land Cruiser, rena ave New Zealand wha mai evidence, ma mai wha penana toi a mai rola i nei, i Samoa. I can vouch for this. Na no te manino le lei i le story o le Land Cruiser na, o se Land Cruiser it belongs e tasi foi lava to mai tai. Ma lona to lua i to tono Samoa. O le ana iei le taimi na nga i tuai ua decided that they're going to immigrate it to New Zealand. O ila ia maabe le la taavali. Le ana abe le taavali o i New Zealand. Ua move le ngali le nei i New Zealand. E o atu i New Zealand ina o tau nua tu le taavali ma bang whapena. O taavali mai Samoa. E whaingata e le ma whaingata o na ristala i to tono New Zealand. Whaingata tele o na ristala no na iela vaisi vainga whaunale e le clear ma le kalia ina i to tono i New Zealand, ina i New Zealand. O le ala tonu lava na le ma whai o na ristala i to tono New Zealand. O le mea na tupu na toe iai na tama whai lole o ngali le nei. E sua se tanga te whatau o taavale le nei. Maua lole o ngali, and I also know who they are. E le ngata o te lole o ngali le ona le Land Cruiser in Ave New Zealand. Au te lo foi lo ngali le nei sa whataua. So they bought it off this ngali my New Zealand now, they're living in New Zealand. Ai to watu lo male Land Cruiser le nei Samoa. Le ngali le nei i to tonu Samoa. La la tonu lava na lena vai e nits for lava la toma pu atu le ata mai o ia finga luenga i le va ma manga papena. Ena watu le ta vale ma le Land Cruiser le nei i lunga o le va my New Zealand impact to Samoa. Ona le kalia, so mai no fa ngai nei Samoa. Asko si sila la mama. Asko si sila la friend. Ole makua i number 1 o kakakaso. Number 1 o kakaka. Ole mea lau ke akai. Ole ka ngaka. Ole kaukala. Wale ai se fua i luma. Wale ai se fua i tua. Ua tau mawhai e puni lesi tangata. Ole makua ke le lava le afianga o le afia kangakarngia. Kangakarngia o kangaka. Ua kousi le sila le vambe o le pepelo o kamaro. O whai mai. O te manino le i le story lea. O le taavale o le Land Cruiser. Maua voice kako evidence Ua maua voice tato evidence fai mai. Ole long kurusa lea. Fai mai kangaka. Ole Land Cruiser lea. It belongs i se tasi o tamai tai malona to o lua i to tonu i Samoa. Okay no le leile o ngali i lea. Va ai kala kamalo o te loa le leile ungali ile le ala o yai le fufanga ale ungali ile ole a move in New Zealand ona malanga lo le ungali ile ma ave le lata vale kasema nice ole fa fonga Samoa ile mo morka ngaka e pepelo ai mau lata vale ai o aku New Zealand. O taavale mai Samoa,
e whaingata o na le sitala i totonu o New Zealand. O le fasiti. O le ame wala inga o ma aver ka vale. Awa kua ma le number plate sa moa pea wha pea o la o fua e movie New Zealand. Ka ngawe e se number plate ai o whea koe fo. Whaingata o na le sitala i tonu New Zealand. Ona e iai isi vaenga e le taliaina i te tonu New Zealand. Anga whaapea o se tangata na te sila fia le lei e moni lana whaamatalanga le o whai. Se manu e whaawau mai lana tala e whaamala malamau ili mai ai i le whaafofonga Samoa. Le vaenga whainga kālea e le kalia i ngai ka vale kongi misila. E kau. Momor ka whasara lau aia. Mana o e whaisang whasalonga. Ia va ili le lei mo le whaafofonga ma le mala maanga. A tangata o loo ma futa ma whaafonga atu lana porkalame. E onga whasara lau Marka maroa. Wakro la iro ngari le ngisila. Mavela ka vale lea. Ayo ako whainkanga le skala i kong o New Zealand. O ngā e iai si vaenga e le kari e inga i kong New Zealand. Tau mawhai lo leo ngā li i lea e su e se tangata e whataua. Maua leo ngā li i lea. And I also know who they are. E iloa fo i lau kamo prods. Leo ngā li i ngā whaakau ere ngā kai loa e lau kamare ngā li e o ngā kāwara. Ai koe loa foi, leo ngā li ngā whaakau o kāwara. E whawhewhea o ngā loa e puroku leo ngā li o lai lafi ko kongo o langa toilet. E whewhea sau i whawha. E whawhewhea ngā loa e puroku. O lea wanga ka ai au skalia sola au mau New Zealand lafi ko kong wa le whea e whawhea. A whai e moi o le iloa e leo ngā li idea. O longa winga e iai se ka ngā pulu kia puroku. Inga ia whasara lau mai ko ai ngā kala pepelo ia whapea ka ngaka. Ia o leo ngā li idea ingo ia ai mai. Whai e kei roa. Koe ngā mea whapea. So, e whawhewhea ngai roi puro. E loa ka maa lore ngā li i o ngā kāwari. Koe lore ngā li i whakau o kāwari. Le ka ua mai lea nā whanga o reo ngā li. Le ka ua mai ngoa po suafa o reo ngā li. Awa o mea umaia. Mera rengo whai a koe. O mea umaia. E su e uma i to tonu ole potu wha masino. Maua leo ngā li i lea. O kei loa wha leo ngā li i lea. Ia ngā whaakau mai loa lea e leo ngā li i lea o le kāwali. Lea la ngā koe whaafo ia koe loa i Samoa. I Samoa. Samoa. O le ala ko ngā lea ngā lengo kango kua kununga kiripi lea. Lea ngā o nisi ia. O nisi ia o wha maunga o le makua i ka ua ile maka upule tula i mai o le a hit and run. O maraka kai ngale oso mai a pingi a wale mawhauwhau. Wale mawhauwhau ka kalo o ka ngaka. Ile o onga o langa whasala la ngale o whai mai lunga. Ile o onga. O lea ua maua lesi maka opu e mawhai o ngā whaala ua i kele ai. Sua su enga, pe moi, pe pepero. A whai ngā whao so oso mai e se kangaka. Ia puroku. Ia props e maukingoa e lafi kangaka lea. Pe a koso aku o e ke kulunga. E ke kango e koe wha makalau ili umamai. Le details o le mea ngā sa e kau sau whasara lau mai lunga i lau porkalami. Mo ia o le makua kele o whesili lea o le a kui ngai kaka leo puruku
e winga ina mafasara longa ila Cruiser lea. Mana tua fo yo Land Cruiser le masala mia ile so aina le atali ia tu auto low level ai. Man tua fo. Lea la wa avele attention na kahaka. Ile Land Cruiser lea nga avel kausanga kia ngea bakuku kuole mfainga likua. Ua makwai a makai loa o nga fele ele ngata i whamasinonga ai maisi o kama sasao la o ku New Zealand. O lewa ia yaka. Velo umai kama saa ia o ku fafo. A maka ro ngau ili. Esu umama ia pepa o le malanga ale Land Cruiser New Zealand. Su uma mati tes poa uma mea kupu New Zealand Land Cruiser lea. Danga foi o lea e kokongo whamaumaunga. O le Land Cruiser sa so aina lea tari. Kwa yongo whamasingo raka peongo lo ia e peke si pea. Le lo pesi le aplau lo ia le inwhai longa ngai lo le lo ia ka karo pulo kaka whai mai lo ia ba ai sau. Makua pepelo kasi ala vai whasalonga e pepelo. Lea la o ngā tonu nei le Land Cruiser ile mata upole o le hit and run. Maua mai mare bang. Land Cruiser New Zealand koe fo Samoa. Oso mai mapuloku fai mea whasalonga. O le fesiri la lea. O ai ingoa o le ungari. Lea e onga kawali. O fea foi se ala fanga o le nei ungari e onga kawali. O ai foi le ungari lea sao la whaataua atu le taawali. Lea ngā lingkoi foi fia foi aku Samoa. O i kongaka ke wa ai foi i le ungari i a iku foi leanga whaian mo le mau pelo ka upo whare. O le ala whanua inga i whale ai i le ungari e rinkingo. Umumongya o le a whaalua ina nei i se ulungari e le ingi fōringa le ingi kingo. Prots ia e ka penga le lei ingi whaamaumaunga e supportai lau whaamakalanga lea. Ia wala. Pore mea ea e sa oa ua whaanganga mai a kanga kamio leanga. Ua whangangana ina mai a tangata mio leanga ma le tangata whai mea valea. E ke fiu ke solari props. O aile ngō le ungari a o whea foi a o iaini ni siki mai whaamaumaunga e whaamaungi ai sa whaakau e le ungari i lea ne ka vale mai lesi ungari o le waa makpeo wea kua koru ungari ia i kue rinking e iaini whaamaumaunga ngā whaakau mai e le ungari i lea le Land Cruiser lea mai i le ungari i lea a o iaini pepa whaamaumaunga e whaamaungi ai o le ungari e ongar ka avale sa o la foar ka avale i New Zealand o iaini di siki o fair kampangi sa lafo sa whaonga e le ungari i le ongar ka avale e senta i le ka avale i New Zealand o fair kampangi o iaini whaamaumaunga o iaini whaamaumaunga e ilo ai o le ka avale lea e belongs i le ungari i lea Ali Prots ia ka penga lele ka penga lele sa ili lele ngi ngoa veanga le kango fai ma kamalo o le mea le o ke fai ako lo fia ai o te ilo lele ungari i lea e fai ngō fi al fesi le famsingo o e swafa o leo e fai mai e te ilo lele ia le ungari i lea e o ngar ka avani leo e koe fai mai o te ilo lele foi le ungari i lea ngawhai a whakaua ka avani ia e o mai taimi nei Prots ma au mai uma swafa o ungari ia ma alalafanga e o mai ai ulungari ia e tau alua ya watila ia ua kau le aka e aku voi ua kau le aka e makau kia kama aloa
all prods kangola ia no ka ilo ngali kangola ia ilo ka ilo ngali mo ka pepelo ka pepelo e so ngoi so marioki ai ba ai e fasala la ka malo le ko fai ngapo le mo kan ku lunga le ilungo le afo o Facebook wan fasala ngor ka malo le au lango le hero pipi o le nga o le a maka o ngau ko va ai kingo ile hitu a inga tangata e yai le ko kama e ese ko fai mai sala honor po sala le kama fai mai li mongi ma ko yo fia la kusinga fai fai mai le lo ya singia la wa fionga sala sa fa langilang ole arko me ngau ko amakan ko mai kauinga ole a maka o nga fa ai loa mai le true color ka malo vai kai se lau ka lar fa salonga se lau ka lar fa salonga se ka mo fie ku isi wa maka ga su e ku pe ka malo ile hero pipi fasa le vale ai ka mu Makua foi le mea le sa ye puloku sa makua lango le fai kala hero pipi fai kala ku le epa fai kala limongi fai kala fonkoi le anga nginga umai lunga ile Facebook le molia ye le kapenga kakale o ai o puloku e su ia i fonkoi le ngalu kan fai su fonkoi mang kuat fakakar nganga le ngalo kan nganga pulo kuma bafong koe ai umalo awangalo la ayo somai lo markala fong koe makwa fia poko le lida ngamba ko ila ngonga le ya ko ka haka o sor ka malo ri mai ma alu lo kan fa yesu ya ye fong koe wa va airan mera o ya al mea ka kelo fai isko ingosa ilele marang kamoli mongi marilo ya singia sole makua isi ilunga fapengi lawa fia masala tu lo lava swafa sao ngei ku kai kaulangi ngei mai vivi purok la ko me ko va ai ngawa makanga aliat fa ofi le umur asing kwa ngofi or me kongwa nga le fai fast su emea Sao fa langa city leader mga su ay me ay sao makwa no school P4 ay kadial fast la wo so ngale wa makango so mai yo ta cho fa salonga fa pe ya na se la chala someone had to pay for my electricity bill someone had to pay for my internet whoa ke ya I see ke iale ais ale mea ke fai akuai lewa sau ka umai langa electricity bill ka umai langa internet ai makuai ngalo langa producer malanga fai ngalo wenga se fa pe mai ya ole foi fia mo se kupe kongi la au fai ngalo wenga malau producer misi akwa fa ku foi mo morga ka kala ele my someone had to pay for my electricity bill and my internet ma moli o masini I miss ako lang producer mga fai ngaro nga lo fia o lai fia o la ka le lo ma ka ngofia auto sila le au fai ori le wa ku sa le ama ko mai fo ma puloko e kukusa le ya ma ko ma puloko o puloko ele se compagnie pe o tautai ole tautai ole company fa salalau company fa salalau o uma na mai ai ata penga le sikala mea uma e ai de au fai ngaluenga e totongi na au fai ngaluenga amako au fai ori le mara kama prods e pinga kwa me kan kai kongolonga fali ele ese au fai ngaluenga ma e pule foi kai misi kai a ko ve aso misi e misia
e pulea kaika. A o le tau tai hae. E muli multa ia tula fono maaso whainga luenga. A whai maia o le aso malolo lea. E le whapea e oso mai lunga ia lau kamo o asiaka male a kau whapea. Lea, wheska ko whaasongi. No, muli multa ia. Ai a inga wha ale company. Au kako e osa ale mea le whasa. Wai wa aira le mea ngā la whai e protia au kouali hero pipi po pru kona o ngā ole a maka o nā o tō moli maua ma wa aia le tū kala ka māloa. Ke i arwhia ola a sena tala. Nā sena tala la vai le. Tato. Po anto whasislanga e whasalalau. Ia, nā sena tala. Samoa. So se fasala longa lava ale fast. Eni lato papa kiu o fonotanga o feilo inga so se mea mai Amerika Australia New Zealand. Lea to te whafonga tuai e fasala lau mai lava le usa ya moe maunga mna tu lei ia po kota foi ia po ai fo pesta. Ele kongia nanga foi au fai ori. Le kongia sei vanga na la partauta ya e leanga o ya inga ole company. Ia ma le radio Samoa. Ama ko ia la fai ori ma ai yang ya sia fe pay foi ngo fai ai se si fa manatu ni as fa na o mai. Na le belo ko e lunga fe anga le e mamoli e toia lo fa anga. Ale mea kamalo wa makang fai mai se lau kala ina fasa lau nga au e kalo fai ia wala ia ola ie kokongi ko kai se lau kala ngale wa fia o las kau le mea nga fea ko le su singa luenga mea nga fea ko le su singa luenga nga wa makang ai si pupula mai aso mea kong wale ia wa kakai le ma Morka ngaka e a mio valea ma mio leanga I ka ngaka ole aku nga wa makanga sau fa ali mai fa valea lu male aku wale ma asi se laukala se laukala ele mau oi ka fefe yesu bai ele se amu leanga or ka ngaka ngei wa fai masasa ile atunu ngaka ngei oplo wa fai masasa inai ainga ua makua I polonga mamafakia onga o tino I tupe te tele lava na abe iai a inga marolato tartonunga e te le se fesosoangi a ngei ka ngaka o ka ngaka ia I la tau malato a inga le almen kupu sola ai kupe ka ngaka e au noa manifaa mana malamanga fiu ka ngaka COVID fiu ka ngaka COVID ole mena le fea koe ele mai maua se kai mea lo fengi koe ngaka le al mero ka kuwa e koe ai si pupula mai ai lumai maka e afe o le akungu ia vai la o konga ba ai o kou ia la o longa lango le fia e maka ele I poka labi ala o kama ma vi ila ko kama kipi pidio le vai I le vai aso ai ave se rau ka la markama ngau fiola kama ya ki nga ingar kama fai mai kalari ko fia ai le ave ko kupe lo fa lai ai to fasalo someone had to pay for my bill, someone had to pay for my electricity misi a ko ale producer na fai nga wenga malo prods wa sifi fo ya di nei wa sifi fo tatom ta upu muli ia pei lava ona tō sila fia se anganga fia ia le toe taliwa tuai ar tō wha ia lio wha tau malama ia e tūsai fōi ma le toe wala au wina o ia ilana ngaruenga ele matanga ngaruenga o leo ia umono tātou wha soa iai na ngona lava le ngangar fia ma le ngangar fastai ai sa o toe o koe makamaka la vai whatanoanga ma tō whai vai malae ma le tō whai a li o le asanafi
la ngona I lava lo whanonoa. Ini tūlanga fo'i tūlanga va'aia. I le taimi sa toi fo'i atu ai. Ia lana fionga I le inspector senior. I le matanga ruenga. Le asa ia moli mawina ai. Ia tūlanga fo'i ia o le a fo'i. Si sila mai pe kiripi le whamolmole la. Ia, ilo te tununga se te le o whai mo whia o te whoi tunu tanga ruenga. O pumoni na, sa inga whai asa ruanga le whiunga na ia tau e na mawhilo inga tunu no ofisa. Ia, la vea. Ia, whamaru whoi, mawaro sa ima. Ma ia, o whoi te amana ia a whoi ni whauringa, ma ni whapalanga whalongo ia o ata tonu to te le mai nei ro fifi ia o ko mo ia sa no ia le fiunga ngari ataua ia pawara kala ia na taua ia ora na fiwa o iro tua tire tu sia mana tua ai ila u ia sa vadvale tu tanga ruenga ia me ma sa ia foi dia seta ai aka mai fo ringa ala ngale mo lima ku ka foi le ia and I don't even trust them. You know, kiri perfecta kusia lo yung tala. Ya, kaki lagunga e kingo. Kaki lagunga e kingo ko kele ai lo fifiero ko foi con kanga venga. Lengo ila ko ia sa miri kingo fa kasi malesa be ko singa mai la ko ia fa ma vai de wo ese. Me se ole sabe ma min scam kanga venga ila ko la ia. Ela wo ba nga ia piru fa wa wo ba nga ia be foi do kike. Ya, kumong nga tulangan le fai go fi o puboni na seta ele fai go fi no foi tanga venga ke konga ka go foi mo la kilo lenga me pomua o ke pui lo ho ile manga o foi avakulo hola puldeisima ka ficha poisima ai wo se kulanga foi o se me ayu se vai u fa que foi le pio ka kete ai o we fai sa ora por pela o que lo é mexer le bola ma ko lunga la vai mai pe uspa que lo é ko que la ko e do fifia la ku kero kalia ri mo fa msionga no mo ku kampai la ku kero kalia le me pongi le ka fai sa i me se yo o que se sia ma vai na umai ya ole na o to fa fonga ise fina ngalo ole songa il inspector senior e porto faya li o fatamalama I sona la ngona I le taimi sa toi fale ma toi fo ia tuai I to tonu o le matanga ruenga. Sa ia va ai ia ni fo linga. O ke fai ngoanga ko inga fo linga ia. O fo linga kike. Fo linga kike fai nga malo. Ma o ni fo linga ele fia. O ni fo linga loko leanga. Kangakangi o tangata le nei lea e whaasino tonu ai lava saunoanga la fionga al palmia kangaka ia lea ke mai kau lea na lafi ko kongo makanga luenga kai kasi malo lea ke mai whainga malo lea mai kau fea o iai ni whamao ninga saunoanga la fionga al palmia yes na matu ai wa ai tino ai lava le a fionga por sunga I le inspector senior. Kakangi tangata nei olo o ifo ma au na lava I le kangaka wa le koe anga aisea e yai mafuanga o mafuanga o ko ainga kangaka ia le ayafu alako ainga malako whangau I kupe ale akungu le asafa o nga ia sa ilele mangko vai sa ilele sa avea foi mings kalio sa ia pu lea u le pau ai nga lima lea la ne ia kangaka ia kangaka e kokoe tu lo lava pa ia mtanga lo ele oto au kangaka ia e fasin kongo ko ela kala lea sa mo mau ai le to faya li o fatamana
O le nā ua tau sila fia mo tau whafonga. Nena whai mai ia sau noa ngā lio. Na sau noa manino lava le komesina le tu maule ia Jamie nei. Mai ia. Leo malama la ke va ai kwa la ia me ia tupu ia na ia pawal meo lava na sa. Ole mata o putonu lava na le te fia fa so atu ia. O leo o tato mauti noa Samoa. E iai tangata te ia te tonu. O loo sila fia ele komisina le tu mautu. Lau lava lau fionga tam komisina, lau fionga fumasanga. Ai o se manatu e whaali sa o atu lava. A wafa fong angara tunu. O leo o tato mauti noa Samoa. O loo sila fia ele komisina le tu mau. Ila kouye ke kei. La kouye whao liuri koa ma peia ai kui i le whainga malo. O le ane kaua whai. Wa lewa o kaua whai sfufuanga. Ai noa ka kai ke whai unga. Whamanolo. Le anga o ka ngaka ia le anga ai kau mo whainga. Al whainga malo. Ngaka ia. Moni ai lawarsa noa ngā la fionga to whai ali o whatamulama. Tutua ai mafa ai keke foi i kulanga ia kau mea ai mawai langa e whai asinga o me kupu mai konga mkanga runga ko e fasioki ai lesiles ko e kili ai lesiles e ko e pū ale wa au kia ia ai sea leanga foi o ka ngaka ke e ia le ai o kaimingi lea foi sa kako wa ai ko ka mai leo leo so mai runga Lele walu lungonga. Bai mai ele ise kai out kongore. Kongaluenga leo ai mai la saula sawa. Fa fe kai. O ngai faia ko yo mai ala ko mai na ko ku ai nga ka kongo ai le ka kawanga ko ai ko kongo kangaluenga o ko sa ngo. A ele fia lango e fufuanga malo alu ai se me ke lo mo so mongia. Kalai mai ofu a veselo pulo alu al ko fan alu feso manga peke alu ke whainga luenga yo sai lele pe mo so pe ko kongi yo sai lele pe ko kongi ali mong o whainga ngai ka mo whai ka kaia o ese mam ka luenga o e ka kua sai lele mal plu kona ma whai ai e ko kongi foko ai awa ko ke o mai ko ke ai afu o kupela kungu ai ko ke lele ngolango whainga malo o mea kongo ngā ka ore ai afu aua ko ke o mai whao ngā ia le ko nginga whao ngā ko nginga e su ai ko mea ai ko ke lele lango e whainga malo ngā e kau ko o oe e te wha malo sia le tūla fono e te tautua mo le whainga malo, e te tautua mo tangata, tau te puipuia ma o kou, e malu ai tangata. Tau te tausia le tūlafono i le whamaoni, e tusa ai ma le tau tonga sa whai, i lunga or kuspa, ia mai le fefefe o ngikaka. Le fefefe o ngikaka. Kau ko i lunga or kuspa ia. O le a whaia tiu te tusa ai ma le tau tonga. Marwala awina. Are ke e whainga malo. A o le ko kongi i kupe ale a kuhu. Moko se sila ia. E le pe pelora la kana le whaia. Le anga o lea o sau no manino i la vrata o wha ia. Li o vrata o manama. O te wha malu lua tu mtanga luenga malo. Al mtanga luenga leo. Ele a fi a e sila fi ai oe olo e fa maoni lau tute ele se me la fi ai fo oe ai e pingi sa o kwala i kangaka ia sa susu ya longo la o alu longo ale o fa a wa la kole me le o le o ke e mar fa o lo akaua o ai nga fa ia kala ole se songa ele inspector senior ele o faz escala ale o va manati o whainga malo sira ko ai kangaka ia
e fiu le whainga malo e kama whai. Ai a whaapea lava ku mau waka ngaka ke e ia. Ia. E ongo a fia i matang whainga malo. Ola me kama whai kiria ese. Ola o manga ian mea le siva e ngalaua whai a ke ia sosola. E oko ke pole koe maua mea o kou o le wama. Wasa sao le afi wa kau naka. Le ame o le whai e ngika ngaka le mea sao. Awa e loa e le mawhai o nga e langolango inga kula i mai al whainga maa lolo e taimingei. Ngai ke i loa le mea kau nga whai. Ku mea ko kingo le malo, ai alu e whaisau mamanga, whawhanga sau laf kuaa, whaisau ko ngā moa, whaisau ko anga fou, e ke o lai oe. Aia, a o lo ngofo pe i ngā, ma e whaanguku lua e kokongu i ngā, o lo e sida fia le lei, i le sida whanga le atua e te leo wha maoni, e tusa malau tautonga, ke lor meanga, o le anga salanga e le mawhaiong wha maangalo isis. E le mawhaiong wha maangalo le apua lau meanga e whai. E aki ngei ka e au se i o wha vau, o le uminga e iai kongu i ngā, mawhai le kulanga o le wha maongi, o lo ki uke kusai malau kaupua, o lau anga salanga e le mwhaing wha maangalo. Mo ia. Ma ole a mai mau wai kupe le kungu e ko kongi ai o kou ai le o whaia ko kiuke o kou ia le whaia le a miole o kou kongu aia e le manu ai tangata o le atunu nga kou aku kongu i ngai kau kua le kungu nga o kou aku e kau kua le malo wha malo sia le tula fono law enforcement. O le mea ngai ring whaalangi o kou malu o le malo. Ala ko mele whai. Ala ko mele whai. Ko ke e whai ngā malo. Vai, nai ko kei lon me kau whai. Ko ul pulou, ko ul kongi ngā ala kungu inga. Ai ka o ngā ese malimkanga luenga. O e suengi si me ko kei loe o lai ko whangam ko ai. Ai o ko ke a yafu ngā yafu le kungu. Ai le o whai ko kiuke. O le whea sa ora o kala. Ma au ke le kai ngō whewhe. E whai aku lau kala ia o kou ia ai afu ke ofo kou le mama. Ngā e ko ke sa whawha ia kua. Ala e sila mai whonga le akua. Ngā sila sa o kua i o whela. I kou mea ngai whai. Ai whai ia. Kusa kaka kongua ia. Wa makua i so o lele i mea sa i lele mali mongi lai whai. La waenga ia. Wale koe whewhe whai pēr, wale koe whewhe aile anga sala, aile afu. Tu lau man pai am tanga luenga leo pēa ngo whai a. E leo o tau, o lo whai au tau tiute male wha mau. Au kangaka ia e le kai kai o anga vai ngā lue pēa wha pēo la ko mea leo. Leo kako mole mau ai sa mo. Leo kako mole mau ai. Kangaka wha fōringa. Ia. Tato tarsi e ia le minista o leo. Ola na fionga palmia. Kidia. O i makanga luenga le kaunga makua i fufulu mama. Whawhetai. O leo ua watu le to whaiadi. Ua ia wa aia ma ua ia i loa le lei yaka ngaka ua kauanga pa o ia sa mala. Ka kong war sa mala. Alu lako ainga. Ai le fai se mea, alu. Kako ka alia. Ia me foi lele anga il fiu whakai o ngei kome singa se. Tato talia po le ale tūlanga la iai tato whamasino, o tato komisina o leo a tonu. Ua lata mai ale taimi. Lama papale pea lava lo sai sa moai le atinu pele. A tonu lava mau akuska komisina, o se komisina e makua i tau le lei. Mane mea o lo o tātou mana na o iai. O lea, whaia o tiute male a miotonu. Awar whai ku au. Awar whai ku au whai ngamalo, awar whai ku au sis.
tuto tasi faina na tute. Faina tuki. Fa pea e mai kwa ele fa maoni nya fa kwa fo. Tolanga fa pena ayo tato fa sona neta yao sa moaila tunu pele fa malu watu. Ipa ia man malu se tato tunu. Ise ngangana. Sole. Kau ni fa finka fio fista ai tatonu ya e matua tu ya oto fa mangalo ona ai fe kau de leila afale ongor kai o vai lo wala po ma ngi kai o lo wala pola afale ono ya tauni foi fe au manga ruenga ava ai le palasier kimule palasi mai kua makaukia ka kai nice ma luai fo. Yeah, like, share, subscribe kako channel, fasta tele mafuta mai. Ya manuia tele fuafuanga o le ne yaso. Awale amatadia ofi au mga ruenga ne yaso. Ya, fai tete. Afai o asala, ya afai o malulu kele o kou. Ya va aingi makwa kama mafia fia veanga le awal fadi dia mai ufori nga au le le pulo fa le le. E sini pui puia. Ngai ro faali mai o foli nga o le si o fia au le dia. Alofa tele atu mo auto. Malava mai a mus malfa soa por a taxi malaka i Malaysia nei. Fa sa i fua.